To aphrangsi neli Jiten Phangcho Yiti Presence channel ahin pen kadokave neli channel kelangver atum an aphan ta ning aklong pen kardom pilo, kardom. To pini puthot neli la neli methang Jiten Phangcho Yiti Presence channel achatai along pen ke-share dunji alam abang ke laphanlo. Non alom media atum lapen inut Karbi content pu YouTuber Ronbil Hanse alangtum angbong kachepho alam pini social media along jumput khangjanglo. Neli arnivang tame labangso aputhak kopi kopuson lapen komat abang kopisi puji ma pu a-channel tin lapen a-news tin along sitame lapen a-constituency tin asong tin a-media atum kipu alam tame langdun khrilo. Lapen hala Karbi content YouTuber Ronbil Hanse alangli kaningje aputhak tame kecheng pen kejut langthorlo. Alangli kopisi media atum aphan kipu ra la-an media atum Karbi Anglong media atum an aning ke-oi lak ra kethurpak ma. Jo labangso aputhak neli arnivang tame nonat lin pamelo lapen langlo. Pen kopi kopuson alam si kachepho ma pu ke neli ta langlo. Pini Karbi Anglong kado-an tame chinilo. Labangso aputhak alam abang ke kopi apotsi kachepho ma pu ke. Lasi neli labangso aputhak sitame neli ta labangso neli Jiten Phangcho Yiti Presence channel along pen neli tame labangso aputhak neli ning alam kache-share dunji aphansi neli labangso channel along pen ako puthot neli tame labangso video selamsi puthot nanglitum rat achatai along ako vanthulo. Lasi nangtum labangso video kecheng pen kejut sitame nanglitum lang chepaningding ra neli kipudun lapen neli ning arlo pen kache-share dun alam labangso aputhak nanglitum tame langpontha lapen arjupontha pusi neli labangso achatai along pen kechengsi neli ningjeje aphrang pen nanglitum aphan choningrilo. Lasi labangso aputhak alam abang ke ahoklo, hala Karbi content YouTuber Ronbil Hanse sitame alangli jongjong alangtum personally mate alangtum chephovet atum along chephovet pusonte, chipuvet pusonte pini Karbi Anglong kadokave media atum an tame aning kethidun proji lapen alangphan kejongriji abang ke alam amatsi avelo. Dei. Sitame alangli tame matha nangji apotlo. Ilitum chekai pho ason thaksi ahu lapen apok do. Labangso ahu konat ma lapen apok konat ma. Labangso bahak pon peme asonte lapu-an alam avedetji lapen alangli ta arjok plotji apotlo. Lasi non abang ke neli korte ladak labangso achatai along pen alangli chetheklong tahai, ba chetheklongle tahai. Ba nanglitum jongsi alangli pen link do pulote pachetheklong nang. Neli Jiten Phangcho Yiti Presence ahin pen alangliphan kejongdun mate kachoningridun alam abang ke alangliphan kelangdun selet pu alam abang ave lapen alangli along abidunde pu alam abang ave. Lapen alangliphan ako neli dak pen putholo, neli ta media atum abi sitame dun thurong. Mate halat pusi kedun puta neli hapu abi ta dunde. Lasi pu media atum ta ason thaklo, labangso alam kaningje ke hala Ronbil Hanse alongsi akechok pu alangli abi kedun puta neliphan nangmathari, neli ke nanat adak alamsi kaningjeji je lapupu alam aputhak kelang pen nening arlo isi nangkebondong do labangso ke-share dunji aphansi jumi juno sitame neli kaningjeji pu. Lasi nanglitum sitame labangso aputhak jongsi kopine nanglitum media atum aphan ta kelepik do pulote nanglitum hanlo chini lithot, nanglitum hanlo kadokave ta ne kethanpon atumlo, apotsi nangdiya det non. Neli labangso achatai along pen si ako puthot diya ta nangchohang philo kechokche labangso video along do pulote. Lasi neli keningjeponji alam abang ta. Lapen ako Ronbil Hanse sitame nephan la-an nangpuret. Ba neliphan ta nangjongdun thuret pu nangli sitame neliphan ta honde nangne. Labangso achatai along pen ako neli kadokave alam ningje aphrang tame diya nangchohang. Nangli channel abang ta neli ta langlo, kadokave ta langlo, lang abang dopiklo, views ta batpiklo, subscriber ta do-olo. Lapen nangli ning rung ponbomlo, ansose video ta bonai ponbomlo, laso ahutsi hala kaprek kaprek alam kejuno nangpu apotsi nang ta nangli ning thihaksi nangli methang achatai along pen hala Karbi Anglong media atum aphan inut banghini aphan kejong ajoine kipu ajoine si hala kadokave parlo pon prang apotsi hingno daklo alam abang ke. Lasi nangli hala ahu apok jongsi bonai bahak dam pusonte, nangli sitame hala nangli akethek kachini ba nangli YouTuber keklem akam an abang ke isi abang ke isi ansose isi mepikpo lapen isi abang ke halatum anta nangkethurdun pagi akam ta avedetlo nanglilong nangkachejokjunji amat athai avedetlo the. Nangli labangso aputhak alam ningjangji alam share dolo, lasi kadokave aphan tame link pon-etlo, Karbi Anglong media atum an aphan ta manping tungte pulo, lasi halatum ke kopi apotsi manping tungte lapen kopisi netum nangkachophodun, hala nangtum chephovet asonte pu alam aputhak nangliphan nangkejongrim chot, lasi nangli ning oiri. Un-an abang ke nangli tame labangso channel achatai along pen ke un-an ke bor-inot, nangli ahin pen tame penang an ke Karbi arat atum punon, kaprek kaprek atum punon nangchinidunlo, laso ajoksi nangliphan subscriber ta nangpidunlo, views ta nangli arnivang a-video kepi tame nangli isinat ta kom kedetlo, bat ponbomlo, monit atum nanglilong vangbomlo ta isi a-channel bilo, nanglilong tame monit atum nanglangdunlo. Lasi nangli non neli non channel bonailo setame nanglangpi abang ave pulote ilitum klem ta ingtungtedetji lapen ilitum a-channel thepon thekthedetji. Lasi nangli tame kadokave Karbi Anglong arat YouTube channel atum an aphan punon ba kali punon, mate media atum punon nangkalangpidun ta dolo. Laso aputhak abang ta ning chingsam pon nangpo. Tame hala kechokche abang aphan jongver asonte neli sitame labangso aputhak abang ke nangliphan ako nangkerui thuvai alamthe aputhak nanglilong nangleledetji apotlo. Sitame chepakeng seroi nang, chidiya seroi nang, ning chepaningding pen puthot lahai alam pen puthot nangli tame mesen ako chepakeng thulo tangte bang ta ako diya thu longthuji. Lasi kadokave atum aphan nang ahu lapen apok alam abang bhag pidaknon, ningjedak pen ako channel chepaklang thunon. Lalo lasi neli nangchoningri abang ke la-an susi ako bonai pon thunon, nanglilong pen ta kisuman alam ongdung alam ke chinilo. Pini media atum paklang pon longle ba than pon-e alam anta klanglo, lapen chini longlo. Nelitum bithe tame gyan nanglilong ta penang an nangli ketheklong tame nanglongdunlo apotsi chorolo. Sitame halabangso aputhak alam apotsi nangli kadokave parlu pondet apotsi pini nangliphan nangkejongrim chot. Lalo. Lapen isi abang ke dak media atum ta hala alangli channel along komatmatsi labangso aputhak comment kepidun ma, hala abang halo kechokche ke. Kopi a-comment si pidun ma, bang aning hang bonailo, aning hang selamlo, badu no hede neli non hala non, aning hang si bang selamlo, aning hang atum an bang lang-onlo, aning hang atum ansi alanglilong ning cheparongdunlo, lapen pini pi a-video si vanji ma, lapen penap pi a-video si piji ma, lasi monit atum langlo. Kesang ahut punon, alanglitum kejui ahut punon, alangliphan ning kedok kangsam dolo, langdunlo, channel ta grow lo. Lasi labangso aputhak abang ke alangliphan akaprek kaprek alam abang ke plardunde nangji, la akaprek kaprek alam abang ke pudunde nangji. Lasi kechokche abang ke hala media pu nangtin nanghok pamelo apotsi komat abang ne, komat abang ne sitame labangso alangliphan kejongdun thap abang ke lahenlo, alangli ke kadokave atum aphan tame labangso angbong kapacharvo kechokche ke halalo. Lasi hala comment kipi abang aphan tame isi abang ke nanglitum media keklem atum tame pume. Okor la kosonlo, Ronbir Hanse aphan chokche pu kejong reta hingno neli pudamji abang ke, athe komatsi nangliphan nangkepi hadak doji mati di, lapen haladak isi alangli men doji, lasi komat ma media, laso media abang amen abang pudak hoi. Pudaklo pulote anke hala bang media person atum tame ba hadak CO do, hadak auditor atum do, lapen hadak isi office alangtum ta do, halatum tame a-staff angbong do, si halatum tame ako pachipu nang. Halatum pachipu nang. Halatum chipulo pu, halatum ta chiparipo. Halatum ta Indian Constitution Article A along aron ateng pen halatum ta media bonailo, social media cheselamlo. Lasi halatum tame pachipu asonte mesenji apotlo. Lasi kedamtang tame neli tame non neli methang ta chethandetpo, la neli Jiten Phangcho Jyoti Presents a-channel neli tame penang an video kipi do. Mane sungdet boidet aphan tame neli labangso video kipi ta do lapen kapaklang pon do. Lapen kerap kelong atum ta dolo. Lapen isi abang ke neliphan abang ke dak APHLC IT cell pulo, non abang ke lasi neli lahai APHLC atum Sir J.I. Kathar atum pen chenglok lapen Central Committee atum lapen dak CC Committee dak Duar Bagori along president a secretary atum lapen aparta dak CC committee atum kadokave meeting kedo lam kachevoi lahai aphuthak si jasemet abang ke neli abang non abang ke pidunlo. Lasi ladak ke Duarbagori APHLC IT cell achatai si pinchongdetlo. Lasi neliphan ta kisuman atum ke nang YouTuber, nang lahai nang keklem dunji aphan ale ave puta. Penang atum, kisuman atum ke inut banghini atum ke neliphan ta comment nangpi do media atum hedi, laso aphuthak kedamtang tame, dak Duarbagori tare Press Club a secretary a president atum nangchini. Neli labangso aphuthak along kaningje tame si halatum tame, labangso aphuthak a comment anat kachepangjar dolo, kachepu dolo, neliphan ta fake media tangho, media kalili abang si keklem tangho, nang methang YouTube cheklem vetvedet tangho. Penang an nangpangjarlo, ladak nangchekrong dun thap reri tangho pu dopiklo neliphan ta. Si lahai aphuthak abang ke, neli tame halabangso aphuthak ako complain pidunlo. Laso pen comment ta chetok uda dolo. Ta neli lason media along, neli methang achatai along pensi neli amo ke Karbi Anglong media atum chokche, media atum keklem heno pu neli ketiaba tame labangso aphuthak abang pipedetlo. Halatum a secretary do president do halatum aphan si lam palilo, halatum abang chepulo. Non abang ke, nelitum kaike tame chinghon seroi, cherap seroi lapusonlo. Alangtum ta ahut pen neli video dorkar dote alangtum ta piponlo, lapen alangtum along pen tame enta ta piponlo. Neli ta inut thekthedet ludet setame Duarbagori along APHLC IT cell neliphan abang nangjong tangdet apotsi neli tame penang an ke media akam pen paklang dunlo. Lasi media akam keklem setame kejoi ke kali. Isi se video kabonai tame kosonsi labangso video, rat kepalang prongji lapen rat kelang tame thangnat, akehingno kavedetji lapen isi aning ke-oidetji aphan abang ke ba aning oi setame kechokvet aning ke-oi abang ke doji lapen kechokche ta kechokche alam chechinivetji aphan abang ke labangso video kepithek ba ke-editji aphan abang ke, imek so-ang so-ang lapuson akasiksak la-an akeduk do pini la social media keklem ta kejoi ke kali. Ilitum kelang dunsi joike, ilitum si chokche pu kepudun joike. Sungkrung. Si labangso aphuthak apotsi non nangliphan ta neli nangpu abang ke nangli ta la Karbi Anglong kadokave ta kethek keding, kethekset kethekset atum ta do. Hoitu nangli ta thekpik tahailo. Thekpik ajok nangli methang aphan chikiklong. Nangli methang aphan ekdom pini, thangnat ta matha nangli ne majok aphan ta ri nangnelo neli akethek ke pu nangli chikiklong ajoksi la-an kaningje hailo, neli nangchinilo. Nangli thekpik tahailo, ba nangli khi nang data nangli dokok tahailo, nangli sinta tedet tahailo, lasi nangli Karbi Anglong media atum aphan ke neli kenangne lapen dorkar ave lapen man pingtungte lapen neli along nangchophonde pu nangli kaningje haidetlo. Lata isi ke nangli ning kethilo hala comment pen ajok alo. Setame nangli ning thithongke tame ahu apok abang bhag nangji komatsi comment nangpima labang aphansi puvet asonte pini nangliphan la-an social media along nangliphan, nangjongjedetji. Pini nangkelang atum setame nangliphan isi ansose, aning nangparongdun akam abang ako nangklem thudun thuji apotlo. Setame hala ahu apok nangli bhag hedet apotlo. Lasi hala comment kipi abang ta media pulote nangli kapaklang ateng te media atum pute lata chokchelo. Lasi hala aphan tame chipu nangji alanglitum ta. Non abang ke isi abang ke hala media atum non aning kangsamsi kachepaklang ateng pulote nangli isi, case angdeng an tame domeme lapu-an lo. Nanat case chipi meme lapuson an angdeng ta, halatum ke akemang akamatha pon dopone dopo ave pone setame tindun meme lapu-an lo neli nanglangdun ateng pen. Lasi nangli setame, mesen pen ili media keklem atum non i YouTube keklem atum ta ajakong ke isivet lo. Lasi halatum abang ke, media pulo, news pangrum atum lo, non media YouTube atum ke lake methang, kelong an, kachini an, kaprek kaprek abidi do-o pen kosonsi views kepalongji, kosonsi kepachiniji aphansi isi amethang nangli ideology bate neli ideology ba kadokave tame lasonsi amethang methang ajakong a-talent si pensi lake, views kepalongji, kepalang memeji, kaita ni nangpadokdunverji, na kaita nangpalangdun memeji aphan ke lake methang jongjong pensi la jakong chirilo lapen bidi chirisi paklanglo. Lahai ta mesenlo, pini nangli pen ajok penang an akaprek kaprek alam tame neli nangthek longlo, lapen kadokave nangthek longlo. Mesensi itum gyan nanglonglo pusi nangliphan ta, heno pu nangpupe nangchorolo, la-an sose bonai non setame. Lason sak patang plang abang ke klemkledet nangpo lapen hala patang plang atum pini aning oilak apotsi nangliphan nangpudun tapte atum ke aning oilak apotsi atum aphan ta nangli dia chohang non. Lake chokche abang aphan nangli paklangver non, late ta choklo. Neli nangliphan nangpuji abang ke phere tu aphan kali, phere nangne. Nangli ta bang aphan ri jokplotji aphan akethek dosi, kethek dolo pu nangli nangchophonde pu pulo apotsi mesenlo. Apotsi sitame kachepabi ke akenangsot lo lapen kachinghon ke akenangsot lo, itum ke-ong do Karbi kali, nangli ta puthot Karbi Anglong alam ba Karbi Anglong kaprek kaprek tame nangli paklang pon bomoi. Lapen hini abang ke media atum tame lason thaklo mo pen pulo, lasi kedamtang an tame neliphan ta lason thaksi nangpudun dodo, neli non keche-share-ji abang ke. Nangpudun dodo. Nang media an bak ma, mane nangkapaplopji, mane bang nangpalangdun seleji, hala comment along patheklongpo, o la chokche pu komathaji pu tong pulo ne, mate nangkalangdun-e lo ne. Lake neli ta chinine sitame neli labangso comment penang an kachetheklong ta do. Tame non abang ke media atum lone komat lone sitame neliphan ta lason thakthaksi comment pu alam abang ke lake neke hisap damdelo. Junodak junodak ta do. Ta nangpapu bom ne. Monit aning prekjam. Aning adok atum nangpalang nang, aning adokde atum nangpalang ladak nang. Lasi neke akenang lo. Lasi nanglang atum an nanglangdun non seta iphongsi parjap tangdet, iphongsi klem tangdet, iphongsi padu tangka, iphongsi amahang pathek tangdet YouTube apot. Jume juno nanglang abang do ave tame lake klem bompo. Sitame non abang ke nanglangdun abang dobom, nanglang epi abang dobom si ta thepon bomlo. Lapen pini chomat pedak peduk aphan ke neta longbomlo. Apotsi ne kadokave aphan ta chorolo. Hala comment nangpidun junodak abang ta nangkelang abang, nangkelang apotsi comment nangpidunlo mati. Lata hala aphan ta chorolo neli, lasi ning chepachingsamlo neli ke. Hala comment nangpidun neliphan angtonvok. Chiklo sopi ajiten ma, pini chainong chainang nangpu-et sitame, nanglangdun apotsi comment nangpidunlo mati di. Nanglangdunde te comment nangpidun ta choklo ke. Junodak seta, jume sitame, nongnam kelong ke isivetlo. Neke lasi mathadam, lasi nanglangdun nang comment nangpi ta, ning dokde ta nangpudun non. Chokche nangke pu nephan nangpu non. La-an vetlo neli ke. Sitame, akaprek alam si kepangjarji aphan ke penang pen ning hanghe. Sitame, party anat a-angle abang ke, party anat abang ke lake neli ke loge loge reply dati. Pima neli ke khei sentiment do, APHLC, IT cell pulo, si lahai aputhak pute nelitum kachedan abang ke do. Laso kachedan ke lake, mei meeting do-i nang lapen akaprek pen lake aron lo, lake party along abang ke lake, lapusonsi lam chepangjarpo. Sitame, kaike maha chejong-i aphan kali, lake itum aron do. Labangso aputhak tame channel along kelang atum an aphan sitame, neli labangso chatai along man pini klardak pen nangtum aphan pachinilo. Lalo, lasi nangtum aphan kelang aphan ta choro lapen YouTuber atum aphan kopi apotsi non abang ke kelang atum ongmunak titi ma pulote, neli kachinidam ateng ke YouTuber atum ke ahok achatai kevan atum, pini rat atum aning kangsam ongmunak, ongmunak ati apotsi kelang atum do-olo pusi neli chinidam. Lapen non isi abang ke lasi neli along sitame kedamtang tame media keklemvek klemvek atum tame neliphan ta isi nangchesongdun areret titi. Sitame neli ke media atum aphan kaike ta pulo, media neli YouTube lo, neli channel dolo sitame media atum ke langdam pote nephu la, nephu an thu la. Neli kaita ningjever ke neli ke. Lapen media amonit atum aphan ke chetong lok teme neli ke dokok ahut ke pine sa kepajun krukji aphan neli ning hang do. Lapen kepilokji kepajirdun lokji aphan ning hang do. Ako neli kedamtang an tame dak Duar Bagori along sitame press club atum jongsi kopine cherung cherek do ba kopine ason bak nangpale pute neli ong kedo-o kali tema sitame lodun ahut ta dolo kedokok ahut ke avedet ahut ke avedetlo. Pini chetong lok tame ne media person atum aphan ke kopi pulo, latum ke emek nangkangpu atumlo, inut nangparjulong dap atumlo. Apotsi neli labangso alam aputhak abang chini. Sitame media keklem tame hala India Article A ateng mate democracy four pillar, democratic four pillar ateng aron pen keklemkle amethang jongjong personally aphan a media keklem chot abangphu aphan abang ke ahok alam neli dak ta pudakji neli ta ning dokde. Lason comment chipi thauret. Lason nang media kalilipi, nang media an bak ma pu lahai hai amonit chini-et-et dokok ti mati di. Lake media kali kalang ta chini-et titi mati. Lasi lason abang ke neli ta ning dokde. Lasi kadokave kelang atum anta labangso aputhak abang ke neli klardak pen kapachini abang ke lalo. Kadokave media atum le angton alam ke ke-en-erji lapen rat achatai along kevan-erji lapu kali. YouTuber atum ta mane sungdet boidet tame paklang ponji. Si YouTuber atum ta penang an asonsi phuri dampo, lang dampo, mane bang sungdet boidet ahem tame paklang ponpo. Lasonsi alangli channel pen de paklangpo, kethe keding atum theklongpo. Kerap thek ajakong do atum ke bang hum damlo, rap damlo, YouTube channel pen kepaklang pen ajok lason dolo. Lasi social media lapen YouTube lake jakong ke isi vetlo. Muthe ahem ahum prekjam pu aphan vetlo. Neli Phangcho hem, hala ke Senar hem, hala ke Ronghang hem, hala ke Rongpi hem pu ason cholo. Setame arong ke isi vetlo. Neli Basa Phangcho arong lo, hadak document along ke village abang ke lake Basa Phangcho arong si tokpo. Setame ladak Basa Phangcho arong pu ma Phangcho dia ke kalilo. Dak Terang dolo, Teron dolo, Rongpi dolo, Hanse dolo, Kro dolo, Terang hem dolo, Singnar Phangcho dolo, setame Basa Phangcho village, Basa Phangcho arong pusi pulo. Thik lason thasi pirthe along social media along setame amen si ke-ir akaprek kaprek lo, YouTuber tangho, kopine, reels atangho, akaprek kaprek, Instagram tangho, di, Facebook tangho, YouTube tangho, social media mane news atum tangho. Pusitame keklang kelangji ke laso phone along lo labangso, kosonlo, labangso YouTube along lo kelangji ke, labangso Facebook along lo kelangji ke, media atum le pi, YouTube atum along pi seta, lapen, labangso a media mate isi labangso internet along lo kelangji ke. Di. Lasi ajakong ke ketheklong ke isi vetlo. Bang nangkelangdun atum ke pen. Ako YouTube keklem atum setame isi abang ke comment atum aphan setame ba adjust tame hisap pon nangne alam abang ke. Hisap pon nangne athe ke ning nangpenung atum ma dolo, ning nangparun ma dolo. Setame ili abang ke, hisap ponpedet ra ilitum ke nangkelang atum an aphan pu paklang pipon bom nangpo. Lalo lasi akenangsot abang ke neli pini labangso alam kachesel dun abang ke. Lasi lahin lahin kachepame seroi kachedia seroi abang ke akenangsot. Lapen neli labangso achatai along pen ako pudun thili tholo. Pini media atum aphan abang ke ilitum ke arnam asonsi ilitum ke hok nangji, neli pudam abang ke. Arnam asonsi hok nangji. Kopi apotlo ma pulote pini, social media keklem atum pini akaprek kaprek alam pen jongsi, Karbi atum ta media klemdun abang ave pulote pini Hindi thekpetpe, English thekpetpe, Assamese thekpetpe, di ahok Assamese abang ke neli ta kabuji dam sungkrung. Buji dam un-e neli ta Assamese ke, Assamese pusita hedi. Lapen English ong chinine onglo, Hindi ong chinine onglo. Lasi thekpetpe mati di, chinipetpe, English thekthe atum ma do, Hindi thekthe atum ma do, Assamese thekthe atum ma do. Tame Karbi alam abang ke thek apotsi pini social media Karbi Anglong keklem atum do-o pen sose pini rungsoilo pusi neli chini chechardam. Pini theksoilo pusi neli chechardam. Pini chinisoilo pusi neli chechardam. Di. Pini YouTube keklemji aphan kosonsi khuli nangji tame pini Karbi alam pen kethan atum dolo. Pini Facebook kekhuliji aphan aniyom chinine tame Karbi pen kethan atum dolo. Kosonsi account kelink nangji, kosonsi YouTube pen ale chepalong nangji ma ta Karbi atum pen kethan pen dolo. Pini chonpro lo, pini rungsoilo. Ale chepado thek atum, aning chepaningdingji thek atum ale chepado theklo, aning chepaningding thekthe atum ke pini lapusi, a channel tame isi, thangnat ta ale chepalong thekthedetlo. Setame kethan atum ke Karbi alam pen than la dolo. Pini news kethan atum tame, pini apurhi avepin tame arjudun theklo Karbi alam kethan pen ajok, pini news channel kekangpu pen ajok, pini media keklem ongdung atum pen ajok, alangtum kachepaduk pen ajok. Pini kopi a video si vanji ma pon, pini neli rat aphan kopi a video si labangso achatai paklang pithekpo ma laso akabor-i pen ajok. Pini ningve kosonsi rat atum aphan labangso akesung alam kosonsi nangpachinidunpo ma, ma paklangpo ma. Labangso hem akesung aputhak kosonsi ha kethe keding atum kosonsi, kachini ra latum aphan kerap longpo ma. Labangso video kosonsi ningve patang un ra pina amat ketheklongpo ma, ma non amat ketheklongpo ma, ma non amat nangpachelidun thekpo ma, labangso aputhak la-an kamathadam, kejoi ke kali, sungpik media keklem atum ta sungpik. Apotsi latum aphan ke itum ehem le vangnon ba tovar le tongloknon. Ehem along kesung a video ponvek ting ai nanglo ba ili ningjedunvek a video, pivek ra. Anati ke neli sa kejun jam ta nangpipe pu ting ai nangnelo. Lasi Kaike tame media keklem atum aphan ke dahalo neli ke do ahut ba avedet ho avedetlo. Dokok ho ke sai joi kejunji aphan ning hang dokoklo lapen pi ta pi ingtungduk ti lapen pi ta pilo. Jo, lasi pinangji. Latum aphan ke dormaha avelo, pherangke atum ke. Mane abang hanglo tangte, neli kesung alam thantha pulote bang kethan atumlo. Nane a meeting, mai meeting along, lahai aphuthak arjudun pen pulote, aning kemesen abang pulote, apak non kethek keding non, apak amonit non, pini pharo isi hini ludunlok, lapu-an chotlo. Setame latum aphan ke ave. Hala CEO ba hadak editor atum, halahai atum akaprek kaprek asarvai long tahai, tame latum aphan ke ko-ansi itum rat atum kechelana pon ma, kelang pon ma, kepidun ma. Pini mai meeting along ko-ansi kelongdun ma, ko-ansi kepi ma, lang aso kesai jun aphan ta la-an chotlo, lake neli chini pen ma kalo. Kejoi ke kali, aningve labangso editor atum tame, bat hala isi ketok ke la atum labangso alamthe ketokji, labangso abirta kepiji aphan tame kejoi ke kali. Emek so-ang so-ang lapu-an jo. Ahut pen ke emek jang longle lapu-an jo. La-ansi rat aphan ako labangso video penap kepaklangji, non kepaklangji, non tongsekot, non ketheklong pen non akesung puthot ahem asor kachiniji aphan. Non amat labangso a-oso akesung ahem asor api apo nangkachiniji aphan pute ketong thektiklo. Hanet pik avedet pute kesiksak thepik. Lalo lasi media keklem atum kejoi ke kali, kepudunsi kejoi ke, lasi aman pipik nangji. Lasi neli korte la Karbi content keklem abangphu aphan ta lapu matha pame ka pensi ilitum la media atum aphan ke chokchedet abang aphansi puchot nangji, hala kadokave aphan ke itum langpon nangji. Lalo lasi aman abang kipi nangji akenangsot the-o. Lasi media atum pen ajoksi ilitum konat mana dun thekthe atum tame hem pen chini-et chechar-etlo. Haladak alongri, haladak ahavar, haladak alangroi, haladak apirthe, haladak a-area, haladak arong, haladak ahem, halaso abangphu, halaso abangpi, halabangso amonit pu setame ilitum ladak media kelangdun kejoi ke kali. La-an tame hala ke media atum pensi nangpachethangpi nangpaklangpilo. Pini hem do thai ave. Amethang hem chikim thekthedet labangso hem dukpiklo pute, komatsi ha kethe keding kerap thek atum, tangka poisa kedo atum pini kerap thek atum aphan halaso thengno kepon ra, ili hem along ingti vetvet, menthui borvet, ting eplangvet, nujok ehongvet, hem ehumvet ta komatsi nangpaklangpilo. Lake media atum haladak ilitum along pen nangkeponpi hadak evidence dolo. Media atum la video ke-en ke lake evidence aphan mati. Haladak adamlo, halabangso bi lason akesunglo jo pu kepaklang, paklang ham, pacho bai bi. Labangso a-evidence ama labangso angthek aphan mati video ke. Lasi media do nangji, media person atum do nangji. YouTube atum ta lason thaklo, ahok a-YouTube atum ke. Lasi ale kelong abang ke YouTube atum ta methang ta ale longlo tema. Lasi non la chinghon akorte aphan ta penang atum kepudun do, amethang ale aphan pu. Ako neliphan ta nangpupu, amethang ale aphan chot pu. Methang ale aphan ta dolo tema setame methang ale aphan chotche. Lasi la YouTube ke pen tame ale dopik, rat aphan ta ale pithe. Kopi apotsi ale pithe pute, alangli ta thurplut pen dam pen keduk kesung aphan hala kethe keding angno ta ponthe. Lake media atum atenglo. Lasi apotsi the angdeng kabelek chot, amen ke-ir pabelek chot, a-content amatsi belek chot, lake amethang jongjong pensi keklem pu ajakong pensi amethang pensi kecharjap. Amethang pen kecharjapsi kechebor-ipo aphanlo. Hala news atum ke lake atum ke a-committee do. Setame YouTube setame license ke bang ke kipi ajoksi, pini YouTuber atum tame license kelong ajoksi, USA pen angsong pen tame alangtum video kaselam, video labangso YouTube along keklemdun pen, lahai akam keklemdun pen, video kepidun pen anam kelonglo. Neli setame ong-edet tame cholongbomlo. Lake license kelong apotlo. Lasi mo klembom thekbom pute, ansi kangtui ahormu ta longpo, akethe ahormu ta longpo. Lalo lasi YouTube lapen media atum ke isivetlo, neli labangso achatai along pen ke-share dunji abang ke. Lasi just lapen aparta media atum ke kedamlok. Nani bike hingno dak, gari hingno dak, lapuson ta do. Lasi kedamtang anta neli ningjejelo je pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum setame media atum aphan abang ke Nahok tame a-quarter abang thik pi pame nangji, office thik pi pame nangji. Lapen latum aphan kedam kevang, isi kedam kevang aphan mesen dangpri agari tame ba bike tame mesen mesen thik pi nangji, media atum aphan abangke. Lasi latum non ajo jirlo tame kelidun nangji adim ta do. Non amat kelidun nangji adim ta do. Penap kedun nangji adim ta do. Lasi akeng pen dam un-e lapen amethang methang kechonam kachiri ajaton ahormu agari meme po ledun thekthe. Rat aphan kepaklang nangji alam tame penangno paklang thekthedet titi. Lake neli chini, lasi kedamtang tame nelitum ke pulo lapen neli channel achatai along pen ta neli kaita pulo. Media atum ke aphan abangke isi panong pi pame nangji. Lapen thik pi pame nangji. A-quarter thik pi pame nangji, lang pi nangji, lapen isi ladak council pensi aphan pat thik pi nangji. Ba constituency along tame MEC atum lahai bangso abangke thik pi pame nangji. Lapen labangso abangke kedam kevang office ketebok het pen ilong adim office kemesen abangke klem pi nangji. Setame kisuman adim ke dolo, kisuman abangke amethang si chebonailo. Penang an adim ke ave. Lasi kesung krung titi, media ke-en-unji ba video ke-en-unji, kesung keboi along kepalidunji aphan sung krung titi. Lasi pini media atum pen ajoksi ilitum chini nangpo, media atum pen ajoksi pini ilitum aphan rot ahem kedun le pirthe nangkecharplot asor athaksi. Pini media atum pen ajoksi pini pirthe athak kedo monit atum an aphan ke inghun angsongsi ibikok ateng. Pirthe nangchechar-etlo. Pirthe chechardun-et, pirthe thekdunlong-etlo. Lake social media penlo. Pini belot ta abang tame, kam klemboi abang tame, ingni lun abang tame, non alam, atumi alam chot kali, non alam setame kesung keboi, lapuson abirta kachere nangji, kachingrai nangji alam an tame media atum pensi ilitum kereng avarsai anta nangpaklang piponlo. Lapen ipachini ponlo. Lasi Arnam ateng pusi hok nangji lapen choro nangji. Media anta klem pame pulote lake mepik an. Lake media atum aphan ke lake ahokpet pulote ilitum thangnat ta kinet duntap, kangnang duntap, kangton duntap, kipru duntap, kasorsar tapji aphan kali. Akam athang ave. Lake itum aphan akanghonlo media atum ke. Kanghon kedokok ajoine si ili akesung keboi ha kerap thek itum kethek keding atum aphan ta nangpaklang pilo. Itum ahem do thai ave rak thanglo. Heme jangre ahem, kesung keboi ahem. Setame hadak nangkaponpi, labangso video nang-en, ilitum amohor, itum ahem, itum arit, itum atovar, itum kedam move adolong. Lahai hai aputhak kesung anta video enponsi, evidence ponsi nangpaklang pilo, pen social media along paklanglo, halabang palanglo. Lapen ilitum along nangpalelo. Lasi ilitum along ponlo, lapen ilitum hem along nangpalelo. Lapu anta lake social media atum ajakonglo. Lasi kemesen atum methang personal keklemrok media atum ta do. Lasi methang personal klemrok a-media atum ke pini anta me anut kaprek aphan kerap pi thekthedetlo. La video paklang aret an avelo. Kisuman ke kedip chek ta dolo. Kopi pusi kedip chek ma pute personal media mane labangso video ke piritha, ne poisa nangpidetpo pulote pinangji alam binong tame poisa ajoine pipchokpo, klang un-edet titilo. Lason do. Pada kisuman atum ke lapu mathathe je India Constitution along Article A ateng mane democratic four pillar ateng aron keklem atum ke pale nangji te palepo, pinangji te pipo. Nang minister aphan non, lapen MP aphan non, MLA aphan non, MEC aphan non, council kechari abang aphan non, MLA kadokave aphan non, rong aso aphan chot non, dukok aphan non, plang-o aphan non. Pinangpo te pinangpo, chokchedet aphan pulote chokche pu paklangdakpo. Lapen chokchedet abang aphan pu karbok ahut kosonsi diya nangji, kopi apotsi chokche, laso aputhak an kapaklangji. Kali lapen kalang alam an sitame, ba kalang apot ta kali pu an sitame, media atumsi lake kepinangji ke anghorlo. Lalo lasi media atum aphan abang ke itum ke mathadam-et pute i-arnam lo. Pusi inghonpik nangji. Lasi pini halabangso chinghon akorte alangli media atum aphan, Karbi Anglong media atum aphan ke manpi ingtungte puta nangli ta bohorlo. Manpi nangpo, alanglitum Karbi Anglong media keklem atum pen ajoksi pini English thekthe, Hindi thekthe atum ke pini Karbi alam media dokok apotsi pini chini longplotlo. Pini chingthur soilo, thek soilo. Neli ta chinidunlo, nangli ta chinidunlo, kadokave ta chinidun longlo. Ehem ta, ehem pen ponlo. Ajat kesung alam ba, kejoi alam ta. Mo ehem along nangle pale anta media atum si nangpalelo. Lake kopi apotlo? Lake media Karbi Anglong keklem chepaduk atum apotlo. Ha! Paper ketok pen, pini an tame, social media along joike pen an setame alangtum kesangsi pin pensi keklem atum ma dolo. Thekser dolo, thekthedet dolo. Nang thekthe ne thekthe pu alam le setame lake kanghon paklangvekji, aron anghor kachechini atum. Lasi personal keklem atum ke lake pina an ke lake ali aphansi klemdun chotlo. Bonta public media atum ke lake rat aphan, rat aning kehang alam, rat alam paklangvek nangte paklangpo. Kedamtang example non Zubeen Garg alam aputhak. Pini mesen a-media atum ke dothip pen arjapdunthip, brap along arjapdunthip pen jongsi pini Himanta tame an kepatuji pu alam ba kepajokdunji pu alam tame pini anta pajok un-edetlo, pangsam un-edetlo. Ahok a-media atum ke rat alongsi dopo. Lapen public alongsi dodunpo. Pini public along kedodun a-media atum, pini rong arat atum aphan kerai thetan khangjang. Pini rong kedo lapen khei aphan kerai thetan khangjang. Khei aphan kerai thetan khangjang. Khei aphan kerai binong media atum ke jongsi klem pameka, aron chini pameka pute. Pen jongsi khei aphan chinine lapen public along kedo abang kali pulote lake public aphan kepavir klung pu lake. Kepavirji abidi abang lalo, kenangji an public atum apharman kepatu, kepanglim, corruption akam anta paklangkledetpo. Akhara atum kechorepo, keduk atum keduk lethot lethotpo, plang atum plangrepo. Lake kedipdun apotlo. Lapen amethang ta plangdunpo, amethang ta alidunpo. Bonta rat atum rong atum ke angsong pen kevan, central pen punon, state government pen punon, council pen aphan punon, ba 30 department along aphan punon, ba agriculture anatthu punon, mate ajat ason department along pen punon, lahai aputhak rat along kepali nangji, rong aphan, rong keduk kelak aphan, an tame kethe keding atum chepangling-et, an setame labangso abangphu kipi haihe, labangso aputhak setame ketarlidun thekthe, ketarlidun haihe, kepaklang haihe a-media ke lake personal media pulo. Lake amethang alelo, pima poisa cho-enlo, panglim joi, panglimdun joilo. Lasi kechokche abidun rong pulote, lake ahok a-media kali. Lasi pini lason athak a-media atumsi pini comment pi thapthapdet ma pusi neli pudam. Setame ahok a-media atum kedo-o pen apotsi pini chepanglim un-edetlo, nangchongthui un-edetlo, rat aphan pachongthui un-edetlo, rat aphan atangka pachepanglim un-edetlo. Lake ahok a-media atumlo. Lapen YouTube atum ta sor athaklo. Lasi pini neli sorsa ingtungte media atum aphan ta choro nangji, alanglitum pen ajoksi. Lasi ilitum do-an pen tame itum ke, methang apocket pen tame itum ke, sai joivet mene kepajunji aphan aning pangsamji nangji, ani omvet kepidunji aphan pangsamji nangji. Lapen chorodun nangji, ehem adorkar do non ave non ta media atum aphan keklem abangphu atum aphan pherangke atum aphan ke inghon pame nangji. Chokchedet abang aphan pulote angno abangsi pu-ak nang, neli ke pu-ak titi. Pu-ak akpo neli ke. Ta ining kachebidingji kalilo neli ke. Chokche pute chokche pupo. Pima neli ta aron chinilo. Media atum kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma aron ke chinidunlo. Lasi kachinipet kali si dolang, si kachinipetji aphansi charlidunbomlo. Lasi neli ahin pen kipuji abangke, non abangke je la chinghon akorte aphan, non angdeng abangke isi alangliphan kepanepji, labangso channel kepa-remove detji mate kepaklem nonji lason amonit aphan lapu-an ta kamatha dam ta dolo lapen isi abangke penang atum ke media atum laso alam aputhak la non korte, Karbi content mane Robir Hanse alangliphan ke pini case pidet ra panep chek nang lason akamatha angdeng anta non abangke padokok nangnak neli ketheklong ke. Lasi jongsi media atum ke kanghon kangjinso aning si jasemet kechepaklang ajoksi pini social media pen ajok keduk kelak atum aphan keparapji pen chenglok ason tin tame ponpilo, paklangpilo, lapen kerap nanglelo. Lason atum si ako Pini inut amonit aphan kechokche jongsi kepanek kepangnang jongsi kedokok pulote, lata isi angdeng ako kaprek charjuthu seroi pu rat atum abangke alanglitum aphan arjupo je media atum la-an ma. Lapen aning dokthuthedet abak anbakpo lake. Kopiloma pulote labangso karjuthuji abangke penang an media atum tame alangli tame che-reply dun do je hala Bidya Sing Engleng alam aputhak pini an tame ahokpet pen arjudam haihe, pidam haihe, pen do-o akaprek kaprek tame kedamtang gaonbura Killing tame media atum aphan ingtonlo, pulo, ta pini alangliphan ason abangke punishment pipedet pulipo. Lapen hala kedamtang Surjya Rongphar alangli media aphan ingcham pu kipu, kedamtang ladak Dolamara along Robilarson Ronghang akithi ahut aputhak media atum karjudun ahemphu kapaklangji pu logo keton ahut lahai aputhak tame kapinrem dun dolo. Lapen dopik. Si lasi lahai aputhak tame ako nang-olek dokokpo. Lapen non tame isi ke Sar Tuliram Ronghang aphan ta isi kachurung pon mate nangpachesong dunji nangpathurpluji meme lapuson aputhak tame isi angkung ke-en pon ta dokok nangnak. Si lapulo pulote anke do-o pu ladak mo media atum aphan ta ako rong arat atum si kadokave atum si arjulipo. Arjulipo choi halai atum aphan ke thangnat ta vi thekthedet, chesong thekthedet. Kedamtang ason ason kesung ta media atum arjap dunpiklo seta non labangso karjap thu abangke alang ta ako kaprek angdeng abang ko rat along arjap thu nangkokpo, aning dokdedetpo. Jongsi lahai akam jongsi klemkle pen kedamtang an padam nang non kevangji abangke ningje non pu jongsi chidia thudet pulote, chidia thu et pen mesen pulote, lam susi si ako media atum abangke ako jakong ako nangthe thulipo, mane monit atum akanghon kangjinso theklonglok pen apot. Jongsi ako kachesong abang ahing tara ba alangliphan ta isi angdeng kaprek sodak pen ako paklemdet, mane aning alangno abang alangphan pini case pidet panep chek pulote hala hem asangho pen chenglok pen Karbi arat atum ta kadokave tame ke media atum aphan lake political alliance, political pensi latum jakong chehang, aron ateng pen keklem kali, latum klemkle halatum aphan lapusonsi panep pulo pu ako latum aphan ta kaprek angdeng si ako media atum aphan ta ako isi kopilo ma ho, complain. Mane isi abangke alangli aning kedokde ako rat atum ke duthukok pongke. Si hala kedamtang an bang akhei tame jumeme junono ta nangtonlo seta non ke lapuson Karbi hian pu amat pulipo. Bidya Sing Engleng aphan ko-an ne Karbi Anglong MLA puset de kepatherak laphan pini an tame kangsai angdeng thangta pipe hala kechoklemvek abang Amirlin Tangho lahai aphan ta jer pon-etlo pu lahai aputhak ta thangta klangkle thang comment ta pipe thang comment ta tokai he thang complain ta pithekthe. Pini media atum lahai longle phelang kekon adopik dak Duar Bagori pen chenglok neli ta phuri damlo humri damlo. Setame lahai tame longle phelang alam ta penang an ke kidip do. Lapen chini-etlo media atum aphan ta kisuman atum ke tangka poisa kecho kepanglim ali kecho-en lahai ta klanglipo. Anke media tong klempo ma pu lahai alam aphuthak tong chesongpo ma arong dovaipo. Lasi hala Ronbir Hanse tame nangli tame un-an media Facebook along methang achatai along pen kemesen kevang aphan bor-i non pini pen ke lason athak abangke bang aphan karkanpik ajat abangke nangli thekthongkep ta klemkledet nangpo pu media atum setame non abangke media aron ateng pen mo pen neli ningjelo mati lasi laso aron ateng pen klemlo pulote la-an sose man longponpo ning sampo. Lasi nanglitum kachepaduk pen ajoksi pini kadokave Karbi arat atum aphan kame kangpu ke nanglitumlo. Angsong ha inghun phars nangbikok si pirthe nanglang-et ason nangchechar-et ason thaksi kadokave ta patheklong ake nanglitum ajoinelo. Lake nanglitum keklem chepaduk apotlo. Kejoi ke kali lake neli ta chini. Lasi labangso aputhaksi neli pini ning aklong pen nanglitum aphan choningrilo. Ingsamjin kedothuji aphansi neli ning hanglo. Akaprek angdeng ako nanglitum methang methang konatsi birta kepi keripdun longji lapen kapaklang thekji aphan le ako bor-ithunon. Pini kethe keding atum an setame arju-ai tahailo, ke thekser thekser lo mo dolo. Setame neli ta ahut pen arju-ai titi ta dolo. Si lahai aphuthak tame media atum aphan ning rengno dak ato do, ahut ta dolo. Setame lahai tame hojo thura keme kechok aphansi mathathuji aphansi neli kadokave la Karbi Anglong media klembangphu atum an aphan ta neli kachiningridunlo. Lapen pu Ronbir Hanse tame pini pen lason athak abang ningjejedet nangji nangchepin, kachepindakdun pu aphan le nangpu kali setame Lason abang ke klemkledet nangji, ningjedet nangji pusi neli labangso achatai along pen choningri lo. Lasi neli pini Jiten Phangcho Jyoti Presence channel pen arnivang labangso alam aputhak kelang, nonat kili aputhak kami, neli nening alam kacheshare ke lapu henlo. Lasi kechok kechokche pu ke neli pupu aphan ta pu-amdetlo. Lapen neli labangso achatai along pen jasemet kejutsi kechoningri abang ke, nanglitum nanglining oipik tahai lo, media keklem abangphu atum anta mane aphan rupondet tahai lo. Lasi mane aphan rupondet pulote lake aning ejangji pen comment junu dak nangpi tahai pu sitame nangpi tame neli ning oi-e. Lasi neli ta ajalam ta ningje nangkokji apotsi ningjelo detlo, sitame neli ke ning oi-e. Lapen nanglitum aphan hingno pupe, nangtum aphan ke arnam si nangketheklo. Lapen pu korte aphan sitame non Ronbir Hanse alangli sitame henone, alang ta mepik pensi ladak social media kado amethang achatai along pen paklang pon me-olo, pina an atum chini longlo, gyan long-unlo pusi chorolo. Si lathu pu banghini angbong ta keme ponsenji aphansi klem pon nang pusi neli labangso achatai along pen jasemet neli Jiten Phangcho Jyoti Presence channel pen choningrilo. Lasi pini media atum aphan lepik tahai, sitame nanglitum aphanlo thek muchot, ri muchotlo, chini muchotlo, neliphan diya non pen pu korte Ronbir Hanse sitame alangli tame neliphan ta labangso achatai along pen theklok pute nanglitum neliphan nangdi, nangli sitame neliphan nangdiya non lalo. Lasi pupu atum aphan ta neli ke neli ahin pen kangsamjin pen kedothuji, kemesen pen kedothuji aphansi neli ahin pen choningrilo. Kardom.